Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lê, ruă ruê, ră anai ƀuh lŏm ta hăng tơlơi rŭng răng. Kơnuk kơna Yuan hăng ană ƀuôn sang, kơ Yuan ñu pô, lĕ lŏm ta kơ tơlơi tleh tlan amăng tơlơi hơdip. Anŭn kơmơi brâo hmâo mă hăng tơlơi pơhing kơ mơ̆ng đài VOA, RFA, ƀôdah kơ tơlơi yet lê. Ta ƀuh ră anai lĕ kơ tơlơi ñu ngă ană ƀuôn sang kơ ñu pô, lĕ hlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi soh, lĕ abih bang tơlơi hơdip ră anai. Anŭn anai sơkơi ñu iâu lĕ ta ƀuh laih ñu iâu ƀu hmâo pha ria ôh mơ̆ kĕ kơ anai ñu ngă mơneč kơ ană ƀuôn sang Đêga ta mơsĕ mơ̆n. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mă mơ̆ng thŭn 75. Laih dơ̆ng truh mơ̆ng thŭn 2001, laih truh mă thŭn 2001, truh pơ ta ră anai. Ră anai lĕ ñu ngă ƀing Yuan ñu. Ta ƀuh ñu iâu anai pơsă tơlơi ñrăng pral. Tơña, lĕ čăm ƀing ta tơ nao tơlơi djai. Lĕ djai lĕ ñu ƀu hmâo lĕ gơ̆ djai ñu čăm ôh, mơ̆ ñu taih ôh. Djai lĕ ñu yua gơ̆ rŏt tơkuai kơ pô. Ih pơmĭn lăng. Yua anŭn rĭm čô ayŏng adơi ƀuôn sang hrơi anai mơ̆ kâo hmâo mă mơ̆ tơlơi pơhing. Kâo ruai tơlơi čun, Yuan pia thông tin tổng quát anai lĕ ñu tơlơi pơhing kơ anih kring Ia Pa. Hmâo kơ tơlơi anai ta ƀuh lĕ, hiư̆m pă, iâu tơ gơ̆, nao pơsă, nao krư̆ hĭ gơ̆ hiư̆m pă. 10 hrơi. Ñu tơm ƀơi anŭn 10 hrơi, đa 7 hrơi, đa 2 hrơi, 3 hrơi. Anŭn anai tơm ƀing ñu mă nao mơi kơ nao pơsă, nao yư hĭ gơ̆ pơsă, anŭn tơm hrơi lĕ hră anai anŭn kơ djai abih yơh. Ƀu hmâo pô hlơi čô rô tŭ hơdip ôh. Yua hơget tơlơi anŭn, anŭn tơlơi anai brơi ană ƀuôn sang ta, brơi thâo pơñen kơ Yuan anai lĕ. Ñu mơ̆ reh kơ ta ôh. Ră anai ih thâo laih, ih phrâo dŏ mơ̆ng sang krư̆, ih hmâo bruă mơ̆ng thŭn 2001. Tăp năng ih nao Kampuchia, ih dŏ kơ lĕ plơi pla ñu hơi hương ñu lĕ, ñu thâo djru kăn tăm ih ñu pian nao brơi ih, ngot ih, ia prăk ih, hra ih, ƀañ ih. Ñu pian nao. Ƀu djơ̆ ñu pia đôč đač ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ñu ba anai lĕ ñu kiăng hĭ hmâo mơneč, ñu mơ̆ng anŭn lĕ ñu hmâo tơm drao yơh. Ñu pơkă ih hơdip ƀăng 3 thŭn, ƀôdah 2 thŭn, 3 thŭn dơ̆ng gơnam kơnuk kơna ñu pia ñu khŏm ngă anŭn. Ñu pia anai kơ ih, ƀu djơ̆ ñu pia ih đôč đač ôh. Anŭn anai bằng chứng sống anai lĕ tŭ ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ kơnơ̆ng ñu mă gơ̆ năm čô. Anŭn tơlơi mơi ruă ruê kơ tơlơi anai lĕ ñu mă ayŏng adơi ƀuôn sang ta kơ anih Ia Pa dih mơ̆ năm čô. Mơ̆ng anŭn lĕ čô tlaih, klĕ ñu krư̆ 3 hrơi đôč. Jing ƀing tơm čô anŭn ră anai kơ djai abih yơh. Anŭn tơlơi pơmĭn ta hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Yua hơget mơnuih pơkŏn ñu ƀu djai ôh, rĭm ƀing mă anŭn mơ̆ ñu djai. Chính thức ñu ngă jrao. Ñu brơi mơnơ̆ng asơi ƀơ̆ng huă. Kơ mơ̆ng anŭn dŏ hơdip đa thŭn, đa 3 blan, đa 4 blan. Djai yơh. Anŭn kơ ƀing Yuan ñu dơ̆ng lĕ ñu ngă hiư̆m pă. Yuan lĕ anŭn Jrai ta lĕ ñu yua lĕ pơdjai mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Yua hơget ih thâo mơ̆ ñu pơdjai Jrai ta mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Ñu thâo ñu dŏ lŏn čar ta. Ñu huĭ arăng ƀuh klă. Ñu mơdăp biă ñu pơdjai Jrai ta. Ñu ƀu hmâo pơdjai ƀơi anăp ôh. Ñu mơdăp mơ̆ng yua tơlơi hơgŏm. Pơ đặc biệt kơ Yuan ñu tăm hiư̆m pă. Ñu pơdjai ƀơi anăp tăm yơh. Nao pơsă mơguah, nao tlam djai yơh. Tơl anŭn ñu čăm ƀing tŭl tui hlơi ñu kiăng ngă. Tui anăn gơ̆ anai sơkơi anai lĕ, gah anih mă bruă, ñu ta iâu yua kơ tơlơi mă hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi dah đĭ tơlơi soh, ƀôdah hiư̆m pă. Iâu kơ nao pơsă công an huyện tăm mĕt ah pơdjai. Anai anăn gơ̆ anai Vũ Minh Đức, sơkơi Vũ Minh Đức anai lĕ ta ƀuh laih. Rup gơ̆ anai lĕ dŏ mơdrah đôč, 30 dŭm thŭn. Samơ̆ tơlơi djai anai lĕ ñu iâu gơ̆ mă mơ̆ng lơ 25, anai lơ 26 tơ̆ng hrơi tơm brơi jing. Anŭn ta ƀuh lŏm ta hiư̆m pă lĕ ñu ứng xử kơ tơlơi mơnuih ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Ră anai hă anai lĕ lŏm mơnuih arăng lên án tơ ñu. Ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Kơ tơlơi ñu pơdjai mơnuih anai. Anŭn hlâo mơi kiăng tŏ nao tơlơi yet lê brơi ih sem lăng ruă ruê dơ̆ng ƀuh kơ tơlơi mơi pŏk brơi tơlơi pơhiăp Yuan mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi yet lê anai, hăng đài RFI. Mơdah kơ ană ƀuôn sang sem lăng tơlơi yet lê anai. Đưa đến trụ sở công an huyện Long Thành theo giấy triệu tập để làm việc về một vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra ở xã An Phước vào đầu tháng 10 năm 2023. Một người thân không muốn nêu danh tính cho biết trong ngày 23 tháng 3, Lúc đi thì rất hoàn toàn khỏe mạnh, không có bệnh tật, không có bệnh lý gì đó. Tới 3 giờ chiều là điều tra viên mới gọi điện cho vợ Đức là kêu vô ký một số giấy tờ. Thì vợ Đức tới thì điều tra viên có thông báo là lúc mà lấy lời khai Đức bị ngất xỉu, đưa vô bệnh viện đa khoa để cấp cứu rồi. Khi đến bệnh viện đa khoa huyện Long Thành, gia đình được thông báo là đã chuyển ông Đức lên bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh. Bác sĩ Chợ Rẫy sau đó nói rằng ông Đức đã mất vào lúc 9 giờ 30 tối cùng ngày với đa chấn thương. Người thân thuật lại khi nhìn thấy thi thể của ông Đức. Có nhìn thấy thi thể, rồi có chụp lại mấy tấm hình, thấy cũng Yua anŭn yơh kơ tơlơi djai anai lĕ, hăng tơlơi ñu čuĭ mai tăm yơh. Pia anai lĕ, lu mơ̆ng tơlơi drah, lĕ đong drah, lĕ dơ̆ng mơ̆ng tơlơi đŏk ñu rôt hăng hrĕ ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ ƀôn sang ană biă gơ̆ lĕ dơ̆ng ayŏng adơi gơ̆ čŭp đĭ rup anai đang đĭ hơnai lĕ jing ƀu hmâo ƀing anŭn čar tač rơngiao can thiệp bruă anai lĕ ñu lĕ ƀu thâo ôh. Yua anai lĕ tự tử. Rôt tơkuai kơ ñu pô đôč. Anŭn tơlơi ñu rôt tơkuai kơ bruă kơ̆t ñu hmâo. Tơlơi anai mơ̆ng blung hlâo lĕ ñu nao, tơlơi lăm 2023 tăm dih. Thŭn, phrâo thŭn anai đôč, kơ tơlơi nao pơkơdơ̆ng hăng yua kơnuk kơna mă lŏn. Anŭn sơkơi anai yơh djă akŏ pơdah đĭ samơ̆ hiư̆m pă ră anai, nao hăng tơlơi ñu djai gơ̆, ñu rôt hĭ gơ̆. Anŭn hmâo lu hệ thống tơlơi arăng mă bruă, lĕ arăng tui duah tơña, kơnuk kơna Yuan anai ka ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh, kơ tơpul ƀun gŭm. Anŭn ih sem lăng tơ̆ng tơlơi yit lĕ, sơkơi Vũ Minh Đức anai, kơ tơlơi ñu djai anai. Có mấy cái vết bầm á, rồi trên miệng giống như cũng có hộc máu ra vậy đó. Vậy à? Lúc đó bệnh viện là bị đa chấn thương, có những vết bầm trên thân thể. Theo một số bức hình mà gia đình cung cấp, trên phần cẳng chân trái của nạn nhân có vết thương, khu vực cổ và miệng cũng có vết bầm cùng máu khô, phần phía sau của đùi trái, thân tím. Báo chí nhà nước cho hay, gia đình đã đề nghị Viện Pháp y Quốc gia phối hợp Công an tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Long Thành khám nghiệm tử thi để làm rõ nguyên nhân dẫn đến tử vong. Ngày 25 tháng 3, gia đình đã nhận xác ông Đức về mai táng. Phóng viên gọi điện trực tiếp cho điều tra viên Lưu Quang Trung thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an huyện Long Thành, theo số điện thoại ghi trong giấy triệu tập, nhưng người này không nghe máy. Ông Đức là lao động chính của gia Ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai lĕ, ñu ngă anai lĕ, arăng tui duah tơña kơsem, ƀu hmâo pô hlơi kơ ñu, ƀu hmâo hiăp pô hlơi ôh, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ta ƀuh tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai, mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu jing. Lĕ dơ̆ng kơ abih bang tôm klôm ră anai kơnuk kơna ñu hmâo dŏ kơjăp mơ̆. Ană ƀôn sang ñu hơnai Yuan yua lĕ mất lòng tin với Đảng laih. Ƀu hmâo sa mơta kơ ta ka ƀu yap ôh ană ƀôn sang Đêga ta pô mĕt wa ñu djai lu laih. Ră anai ană ƀôn sang Đêga ta lu anai hơnai lĕ ñu kiăng ñu thâo lĕ djai lu hiư̆m pă. Ñu ngă mơ̆ng tơlơi hơgŏm, nač hlơi thâo anai, hlơi hmâo tơlơi pơmĭn, mơ̆ng anŭn ñu ngă mơ̆ng jrao mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Anŭn yơh ñu hơnai lĕ kiăng keo dŏ dui pơtai hrơi kaih mông kơ tơlơi mă ană ƀôn sang Đêga tơlơi ƀu brơi pơƀut, lĕ tơ kơ ƀu brơi thâo bruă anai, ƀu thâo bruă adih ôh. Lĕ hlơi thâo bruă anai hiư̆m pă ñu iâu anai pơsă anai tỉnh, pơ huyện, brơi ñu mơia, ƀôdah brơi ƀơ̆ng mơnơ̆ng huă asơi. Lŏm ta ñu brơi ngă tơlơi hơgŏm ñu hmâo čăm piêng ih ôh ră anai dơ̆ng. Trường hợp ñu čăm piêng ih anŭn lĕ, ñu kiăng brơi kơ lĕ ñu čăm piêng kơ ƀu hmâo. Pơ ñu ngă hiăp mơak anŭn hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu ta djai. Pŭp hiăp Yuan ñu lĕ mơ̆. Mật ngọt chết ruồi ñu iâu anai yơh. Tơ anŭn yơh. Rơnŭk đôi ñu đối xử hăng ană ƀôn sang Đêga ta ră anai. Ñu yua hăng ia anai. Mật ngọt anŭn. Anŭn kah ta djai yơh. Ñu thâo lĕ ñu pơdjai ta hlâo dih, đưm đă ta hlâo dih, ta thâo abih pơ Liên Hợp Quốc quốc tế dih. Anŭn ră anai ñu thua, ñu thâo nao ngă ôh. Ñu iâu djăp pôl mơnuih năm nao. Nao hăng bruă ñu iâu người dân bản địa ñu iâu Y Thông. Pơ ñu iâu tôn giáo hiư̆m pă, ñu iâu tôn giáo anŭn, ñu iâu Siu Kim hăng Ơi Sơdrăk, ih ƀuh yơh. Tơ anŭn yơh, ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn Jrai New Free bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng hmâo mơnit mông mơ̆ng dah đĭ dơ̆ng hăng tơlơi Yuan rŭng răng ñu djai kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Lĕ dơ̆ng Yuan tơlơi ur krao yua kơ tơlơi lŏn ala sang dŏ. Bơni ƀôn sang khăp ing.